J'avoue qu'au début, je ne comprenais pas votre décision de m'envoyer dans cette terre lointaine, de quitter nos beaux rivages pour devenir un étranger qui ne comprend pas les règles d'engagement, des règles que je crains de ne jamais pouvoir comprendre. Je reste perplexe par ce peuple qui habite dans un monde de sa propre confection. Ils me semblent d'être contents de se leurrer avec du bonheur virtuel, tandis que leurs âmes déplorent leurs mensonges somptueux. Face à la solitude d'être qui je suis, où je suis, je me suis presque enfui plus qu'une fois. Pourtant, je restais obéir à votre volonté. Je restais faire mon devoir, forger une alliance entre nos deux pays. Maintenant, je reste pour ma promise. Ses yeux brillent avec un désir de voir plus profondément. Son ouverture a déverrouillé la mienne et elle déclenche en moi un feu que je suis incapable d'étouffer. Avec elle, je me sens libre, fort, heureux. Évidemment, je danse avec les doutes qui se créent avec force, en contrepoint constant à la douce mélodie de mon intuition. Puis-je lui faire confiance? Est-ce qu'elle m'aime comme moi je l'aime? Est-ce qu'elle est capable de m'aimer, d'aimer là d'où je viens? Est-ce que l'amour comme ça existe, l'amour qui vainque tout sans conquête? Et là, je ne sais pas. Alors je gambade dans le plaisir de cette temporalité. Rien n'est éternel. Ou quasi rien. Je resterai toujours fidèle à vous, maman, ma reine, et à notre peuple. Et je garderai pour toujours dans mon cœur nos collines dorées et leurs vallées fertiles.